dauhan kangin. Nguningkang sosok saputangan itu. Wadianta pada paduka Betara. Wadiata jadi berdepi kenerikati punangkang kalang. Warisanan sapu semati. Waduh. Banter nang apa? Taler maraga sapinandita sané gumanti taler. Mobil ada, mobil. Mobil ada. Tiang. Menawi parayu kanggo lati di tangan Sri. Wapan Sri Ayah sebut malu sekang jamru kunto. Parayu kanang ingkang suraja kanto. Lama kanu sidu paripurna maka. Aduh, makawin Ratu medal korang Ratu. Doni Ratu kautus. Dewa. Itu. Dewa Sang Pandawa sing ngaderin pamekasné, kang nglawihin pemangku ini sepekak. Penanang saya sing panitia, cuma jero paling ini. Tahu petang jadi pengsing ni madan Asep, ané madan ayah-ayah cai mapan galah. Waktu ci bedik maan lian cai kasep. Né jadi jalan dada pengiring itu sami. Mapan nunggu ni madan. Ayo nawakan titiang. Puniki mangda sida mamargi. Titiang nunas ring panitia, puniki mangda sampun mupulang sira-sira sané tugas puniki ngrereh toya penembak. Taler puniki sapasira jero mangku sané polih amongan masebu bumi utawi nyukat karang ring setra puniki mangda sampun siaga. Jero Serati taler inggihan wangi utawi banten puniki mangda sampun kasiaga.